Çakralarımda problem var. Çakralarım kapalı. İşte bu yüzden hayatımdaki bütün zorlukları bu yüzden yaşıyorum diye düşünüyorsun. Yanılıyorsun. Çakraların durumları bir sonuçtur. Ve sonuçtan başa doğru bir iyileşme sağlanamaz. Bunun yerine sen kendi zihninle ilgilen, kendi enerjinle ilgilen ve bunu baştan dönüştürmeye, baştan şifalandırmaya başla. Bu şekilde göreceksin ki çakralar zaten bir sonuç olarak kendi normallerine dönecekler.